រដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនលោកបានទទួលជួបសវនាការជាមួយនឹងគណៈប្រតិភូមកពីទីក្រុងសៀងហៃដើម្បីធ្វើការជួបពិភាក្សាបញ្ហាមួយចំនួនហើយជាបន្តនោះសូមប្រោតជូនប្រាក់ដល់លោកសុខាបានបាទទូរិយសិកជនយុទីមិត្រីកាលពីម្សិលមិញល្ងាចគឺថាសម្ដេចកម្មាសនាប្រដេតជនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានអនុញ្ញាតឲ្យគណៈប្រតិភូរបស់ក្រុងសៀងហៃនៃប្រទេសចិនចូលជួបសវនាការនៅក្នុងជំនួបនោះដែរគឺថាសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានស្នើឲ្យខាងគណៈប្រតិភូនៃក្រុងសៀងហៃប្រទេសចិនហ្នឹងគឺថាជួយជំរុញអ្នកវិនិយោគរួមទាំងអ្នកទេសចរមកកាន់ប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបន្ថែមទៀតបាទនៅក្នុងជំនួបគឺថានោះសម្ដេចកម្មាសនាប្រដេតជហ៊ុនសែនបានស្នើនឹងលើកទឹកចិត្តឲ្យលោកជំទាវយិងយិងគួយដែលជាប្រធានគណៈកម្មាធិការអចិន្ត្រៃយ៍នៃសភាតំណាងប្រជាជនចិនក្រុងសៀងហៃនៅវិមានសន្តិភាពគឺថានារសៀលល្ងាចម្សិលមិញនេះគឺថាសូមឲ្យលោកជំទាវជួយលើកទឹកចិត្តនិងជួយជំរុញដល់បណ្ដាអ្នកវិនិយោគនៅទីក្រុងសៀងហៃនៃប្រទេសចិនជាពិសេសគឺថាជួយជំរុញលើកទឹកចិត្តនិងផ្សព្វផ្សាយអំពីទិដ្ឋភាពនៃប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងឲ្យអ្នកក្រុងសៀងហៃលោកបានស្គាល់ហើយចាប់អារម្មណ៍ហើយមកទស្សនានៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាពិសេសគឺវិស័យទេសចរនេះឯងឲ្យបានច្រើនលើសលប់បន្ថែមទៅទៀតបាទសម្ដេចក៏បានសម្ដែងការរីករាយនិងសូមលើកទឹកចិត្តចំពោះការធ្វើទំនាក់ទំនងរវាងក្រុងសៀងហៃនិងរាជធានីភ្នំពេញហើយជាពិសេសគឺរដ្ឋាភិបាលចិនបានបញ្ជូនក្រុមហ៊ុនសៀងហៃ Construction Corporation ឲ្យមកកាន់ប្រទេសកម្ពុជាដែលបាទដែលអនុញ្ញាតឲ្យកម្ពុជាទទួលបាននៅលម្អឿនសាងសង់ស្ពានថ្នល់ទៅតាមស្តង់ដាររបស់ទីក្រុងសៀងហៃបាទនៅក្នុងជំនួបនោះលោកជំទាវយងយងគួយបានជម្រាបជូនសម្ដេចថាលោកជំទាវនឹងជំរុញអ្នកវិនិយោគសៀងហៃឲ្យមកកាន់កម្ពុជាបន្ថែមទៀតជាពិសេសក៏នឹងជួយផ្សព្វផ្សាយអំពីទេសចរកម្ពុជាដល់ប្រជាជនចិនតាមរយៈខ្សែភាពយន្តផងដែរហើយជាងនេះទៅទៀតគឺថាលោកជំទាវបាននឹងបន្តកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើសហប្រតិបត្តិការរវាងទីក្រុងសៀងហៃនឹងទីក្រុងភ្នំពេញទីក្រុងទាំងពីរនេះឲ្យកាន់តែស៊ីជម្រៅទៅលើវិស័យទេសចរអប់រំវប្បធម៌និងសេដ្ឋកិច្ចហើយនៅក្នុងដំណើរអញ្ជើញមកបំពេញទស្សនកិច្ចរបស់លោកជំទាវនៅកម្ពុជានេះលោកជំទាវបានជម្រាបជូនសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីថាលោកជំទាវបានជួបពិភាក្សាការងារជាង2ម៉ោងជាមួយនឹងឯកឧត្តមអភិបាលរាជធានីភ្នំពេញដោយបានពិភាក្សានិងពិនិត្យអំពីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងទីក្រុងសៀងហៃនិងរាជធានីភ្នំពេញព្រមទាំងបានពិភាក្សាអំពីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការកន្លងទៅនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរឿងទីក្រុងទាំងពីរសម្រាប់រយៈពេល5ឆ្នាំទៅមុខទៀតបាទបាទអរគុណហើយជាបន្តសូមផ្ដល់ជូននៅដំណឹងគ្រោះថ្នាក់ករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នៅក្នុងខេត្តព្រៃវែងជាប់នឹងឃុំព្រៃខ្សាយខវិញគឺតាក់ទងនឹងករណីនេះដែរគឺបណ្ដាលឲ្យមានការកាត់ឡើងរវាងរថយន្តម៉ាកកាម៉ាស់ដឹកសាច់មួយគ្រឿងបុកនឹងចំពីក្រោយពេញម៉ូតូមួយទំហឹងតែម្ដងដែលអស់មនុស្សរហូតទៅដល់3ម៉ែត្រឯនោះទាំងម៉ូតូទាំងមនុស្សដែលហេតុការគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នេះគឺបានកាត់ឡើងនៅវេលាម៉ោង 1:20 នាទីរសៀលថ្ងៃទី15ខែតុលាកន្លងមកនោះគឺនៅក្នុងចំណុចរង្វង់មូលក្បាលសាឡាងអ្នកលឿងត្រៃខាងកើតនេះផ្ទាល់តែម្ដងដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិមួយឃុំព្រែកខ្សាយខស្រុកពីមរខេត្តព្រៃវែងបើតាមការលើកឡើងពីមន្ត្រីសមត្ថកិច្ចហ្នឹងបានដឹងថាជនរងគ្រោះដែលជិះម៉ូតូហើយត្រូវបានរថយន្តកាម៉ាស់ហ្នឹងបើកបុកពីក្រោយនោះគឺឈ្មោះថាជីវលេងអាយុ41ឆ្នាំជិះម៉ូតូម្នាក់ឯងទេគឺម៉ាក Dream Song 013មកពីទិសខាងកើតចំណែកឯរថយន្តកាម៉ាស់ដឹកសាច់ដែលជារថយន្តបង្កនោះគឺបានបើកបោមកពីក្រោយក្នុងទិសដៅស្របគ្នាដែរហើយពេលដែលមកដល់ចំណុចរង្វង់មូលក្បាលសាឡាងនោះគឺគេបានឃើញម៉ូតូជនរងគ្រោះជិះគេចង្ហុកនៅខាងឆ្វេងដៃដែលចូលទៅចំចំណែកពីមុខរថយន្តកាម៉ាស់ដឹកសាច់នោះតែម្ដងទើបត្រូវរថយន្តបុកហើយកិនចំពីលើអូសទាំងម៉ូតូនិងមនុស្សរហូតដល់ជាង3ម៉ែត្រទើបឈប់ដែលបណ្ដាលឲ្យមនុស្សដែលនៅខាងក្រោមរថយន្តរងរបួសធ្ងន់ធ្ងរផងដែរហើយភ្លាមៗនោះត្រូវបានសមត្ថកិច្ចត្រូវបានបញ្ជូនទៅកាន់គ្លីនិកឯកជនមួយកន្លែងហើយតាមការលើកឡើងពីប្រភពប្រជាពលរដ្ឋនៅកន្លែងកើតហេតុនោះគឺនៅពេលដែលបុកហើយគឺអ្នកបើកបររថយន្តកាម៉ាស់នោះគឺហាក់បីដូចជាមិនដឹងថាខ្លួនបានបើកទៅបុកនឹងអ្នកជិះម៉ូតូរងគ្រោះនោះទេហាក់បីដូចជាមិនដឹងទេហើយនៅតែបន្តបើកបន្ថែមលម្អឿនទៅមុខជាធម្មតារហូតទាល់តែអ្នកស្រុកលោកស្រីឆោឡាវចោមរួមមើលថារថយន្តខាងលើនោះគឺបានបើកបុកម៉ូតូជនរងគ្រោះហើយទើបឈប់
hay bơ tam ka đâng pi samat tikech kraoy phriem ka kat hat nu samat tikech rottabal khum break side khong to ban chou tu dol kalaing ka nat phriem phriem dae ning ban khot khluon neak baek bo neu knong rotjun ni banto bongko nu phong dae ri ai moto ning rotjun bongko trou ban samat tikech yok teu risa tuk neu knong adhikarathan nokobal srok dambei thveu ka dos srai banto ampi ka baek bok do chun rong khru dae bongko oy mien rong robos thun ning sral baep nih ba bạn nơi rương mũi tiết lục bột tra bẹp phòn tình nâng nhà thơ lục cho từ chập crom khmer steel đã ốc bù lồng rồi có bóng co ca khôi khát trọ sản phẩm xa trên nạn được bên dung dục bà sông chơi nhóm ạ bà rừng này cứ cắt là nơi khnông tì và chung chôn khai đồ đòi mình chơi đài crom khmer steel chúng muốn buồn nẹ nó cứ và đạp đà miền cầm bật miền tèng phụ thay miền tèng chung tiêm cơ sú là mấy thua cá ốc lốc từ đó bóng bóng chơi bó rát nơi khnông mùa thán nơi khnông cá bà có bó rô xì bó phụ quát đài là khnông nó cứ kỳ bàn từ rốt rương nơi khnông cả lãnh đã đạo lụa xong bệnh xa thường nạp xinh xinh bọc bọc chơi bọc lụa đô cái bái casino nơi khốn một đồng không chỉ một lời trình cho nó hay từ rộng rương nơi không xong sau không hôn một lại phòng này hay không anh nơi thì bố nè nó tới bàn chập luôn đá bật to pi vụ kia nó rút từ làng lưới chúng nó trọ trong sáng ngắm thật nơi không phun trong sáng ngắm khung từ bèn bấy sốc luôn với khai đồ mình chế là mua chúng nó tiên nó cứ bàn ở rút cái luôn bạn hai không anh từng ở không chúng nó bố nó cứ mùi crom miền rồi đó bố nè hai từ bàn kia score là tạo nhà hai tìm mũi cứ chung một thà khá cầm mến phía pro hỏi dụ đọc bầy chăm thì phía chung một coi sổ phía phía pro hỏi dụ đọc bầy chăm nâng tì bấy nó cứ chung một thà sân vật phía pro hỏi dụ đọc buồn đọc ram chăm tì bram chung một thà coi xì thấy đài chìa phía pro đã đọc mùi chăm hỏi nẹ đài những bồn rẹn nó cứ luôn nơi không phun không cả hai càng lờ hai bữa tam ca bệnh chạy bằng thay khi luộc atikan của ba sau còn luôn với cứ ba lại đăng thay bữa chia bữa rót cứ bạn đặt tiệm bằng đăng một số mặt cách để biết đấy không tìm đường tiệm bồn rẹn nó cứ prom tiệm bẹp bụng một chấm nút cứ ban taxi xe ở lề lô hai gặp taxi vẫn tay tay ở rốt rương nẹt đột tí để phơi đồng nát tam lấy đừng lui trong số mặt ở xa thứ nẹt chỉ biết nó cứ phơi tục bụng mình lấy nhiệt độ bằng ôm bữa chia bữa rót để luộc đôn nơi không một thằng luôn hai bàn tay cầm máu có số mặt cách sau còn lâu với bạn hai nạp chưa bao tiền bốn nẹt một thứ cây son da thì nia từ đó côn tiền bốn nẹt nút cứ ở chốt pro plus nữ cà phứ ốc lốc nơi không sừng cúng đại bằng co hai đẹp hơi cạn láng nơi không mua được than không khai được đòn mình chơi dạng đồ chơi hình chấn toàn miền ca thì nia trầm tới từ mặt cách lục đo lên ở từ bình bạn bà ca đại rô khơi tha bạn bằng co bạc po đo trọ sản mặt xa thì nặng mến nó cứ rất là chỉ riêng pro toán này đại a chân tim mũi cứ khai thác cả bằng co miền ca khôi khát sra nên khôi khát ngôn chuyện đám từ tam than này ẩm phơi để dương bậc vượt từ lưới trọ sản mặt xa thì nặng nụ bàn tay bà sra tiếp cứ theo sản mặt cách lô bà nhưng thôi cách sầm rộp sầm rùl ọp rung này nóm nên thôi cách sản giá chung bùi nạp chia bà hay bồn bốn mục đi slow đai bàn tay bồn bốn thôi chẳng vì ai bà phó đó cùng dương gì sẽ cứ là cốt của bọn chừng mà bồn miên trong cái mùi tiết cứ là bẹp bọn tình nâng cả bà rục vị thi bọn khu mùi chân năm dương khơi thà nơi tam tì vọt à ràm nơi tam thạp bàn rồi bọc rộp xem xế nâng cứ thạp bàn hiệp trọng vị thi cổ rục bình nhiên là khăn rồi bọc bà rộm rộp tình nạc cao cùng rục mùi chân năm bán mê vọt xong xong có xó cứ rùm nâng bốt thật bò rồi sát vọt xong xong có xó được không rì dân hiệp nông bênh anh ấy có bàn hiệp trọng vị thi cổ rục bà bình nhiên là khăn bà rộm rộp tình nạc cao đá đá đất nôm đào y xâm đạch bà thô mà lì khật lọt lái xâm đạch bà xong này dựa rộng tí mùi này bởi trên trạng Campuchia hay có chi bà trách át thị ca vọt xong xong có xó phong đài bà thay cảm vị thi ní cư thưa lá ơn khăn bùm nông tí mùi cổ rục bình nhiên là khán cổ rục khu mùi xa nắm đã bọn bàn sau chi vùng cốt cả vị thay tí bàm tô lá cổ lòn tờ nú hay bàn tọp mốc tí bí cứ cổ rục nữ vi đẹp hiếp bà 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 cà rô na chi bật đâm con lưu thấp bốn đại bàn chùm náy nữ bà rì chà cầm lắng bà rì chà bùl xem xây nâng đâm bày bộ bà hai chiết sà sà bà mạc sát chi bà xe kà tiêm tì nữ ai kà riêch bì dùm nạ bà răng ai kà mùi chì dương tù bàn ai kà riêch một đó bà chà bón đi đại miên vì miên ai kà riêch cư chi nì mật rục đò thông thiên chi tì bàm phọt bà và ông con trung tướng lịch chôn chỉ tiêu cơ rụp nâng chỉ tiêu miền tây nên bản tin kia trong sông anh nhàn xâm phạm một thời gian dừng chút nên được viện bản to bản.